kotkat ei tohi taguda. Telekal ei tohi ai-ai teha. Tule kükki ära. Tule. Tule ära sealt. Tule, tule. Kus sa lähed nüüd? Kass magab seal. Lähed kassi vaatama. Kus kiis on? Ära kiisu puutu. Ei tohi. Kiisu teeb ai-ai. Tule ära. Las kiisu magab. Ära puutu kiisu. Kiisu läks ära. Lähme kükki ära. Kuuled? Harold, tule ära sealt. Tule ära, lähme kööki. Lähme vaatame, kus kiisi on. Tule. Lähme kööki. Kuuled?